Salom. Horas ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Selamat mengikuti ibadah rap pakon GKPS Padang Bulan marhiteihon ni ibadah live streaming hubanta sadari on, hubani haganup na mandihuti ibadah on i sab tanoh on, khususni GKPS i seluruh dunia, seluruh Indonesia, dan terkhusus jemaat GKPS Padang Bulan, humbani sektor 1 nari das hubani sektor 6. Malas uhurta, laho ibuka hita ma ibadahta sadari on, mingguta sadari on ai ma minggu pa-15-hon dob Trinitatis, 20 September 2020. Bapa inang, paima ibuka hita parmingguanta, paima roh hita beribadah hubani Tuhan, ibere hanami hubanta marsasada bei panorang martonggo, marondos hubani Tuhan. Martonggo hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Martuah ma na horahan loheian bani hapintoron, ai sipabosuron do sidea. Martuah ma paruhuran na borsih, ai idahon ni sidea do Naibata. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami paridop ni uhur na tarsulur, ibagas toru ni uhur mangindo hanami hu Bamu, Tonduymu ma na manggoki uhur ronsi pingkiran nami, ase margogoh hanami manangihon Ham, anjaha mangkagoluhkon hataMu na pansing in. Ase lambin talar buah-buah na madear humbani hadirion nami. Balosi Ham ma hanami marhitei AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria. Ibagas malas ni uhur, mandoding ma hita mamuji-muji Naibata, Naibatanta pardear gabei, parholong atei sadokahni in, dear layakni do na pagoluhkon ham pakon au. Mandoding hita humbani Haleluya 201, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 4. Jombut botul, Jahowa bujur, na marmulia bai haganup na tinompani in. Hamuliaon ma bai Tuhan Naibata. Dodingkon hita ayat na paopathon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham, janah paridop ni uhur banggal, lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon panlanggaronnami. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sihophop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Idop ni uhur ni Jahowa do, na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaronMu. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Mardingat holong ni Naibata na sai tongtong manjalo hita sanggah manasap dosa hita hubani Naibata, mandoding hita humbani Haleluya nomor 475, ayat 1 pakon ayat 2. ma hubangku layakmu ale Tuhan. Ai Ham do Naibata parholong ni atei. Sanggah roh ahu manowot mangindo hasasapan dosa hu Bamu, sai tong do isasap Ham dosaku, banggal tumang holongmu. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogohon na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban. Marhitei Tondi Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Shalom ma hubanta haganupan, Bapa Inang, naposo sonai homa sikolah minggu. Selamat hari Minggu ma hubanta, terlebih ihatahon nami selamat mandihuti ibadah live streaming hun GKPS Padang Bulan. Terlebih bani nasiam homa na onoh pe ongga mandihuti kebaktian hun GKPS Padang Bulan. Selamat menikmati ibadah ma bani nasiam. Bapa Inang, malas homa uhurta halani ibere Tuhan dope kesehatan hubanta bani na mandalani goluhta ari-ari ibagas saminggu on. Terlebih malas homa ni uhurta bani hasomanta na marulang tahun ibagas saminggu on, mulai tanggal 14 September das hubani 20 September. Tanggal 14 September, ai ma Bapa Dani Setiawan Sinaga, Elora Abigail Girsang. 15 September, Bapa Rudianton Purba pakon Bapa Sepin Saragih. Tanggal 16 September, Bapa Samas Kosnes Sipayung pakon Bapa John Sugiat Girsang. 17 September, Bapa Sintua Manahan Damanik, Roma Risnauli pakon Eljore Dominik Raja Damanik. 18 September, Inang Nyonya Jamuldin Sinaga, Evendius Damanik, Ranim Domiro, Natasha Trinta Damanik, Yeheskiel Purba, Joel Suseno, pakon Langgeng Wijaya Saragih. 19 September, Inang Nyonya Sintua Firman Saragih, Bapa John Sari Haloho, Bapa Darwin Saragih, Bapa Samas Jan Saberlan Purba, pakon Mal Anastasia Saragih. Na terakhir 20 September, ai ma Adelia boru Purba. Ihatahon hanami, panjang umur ma hubani nasiam, sehat-sehat. Tuhan memberkati hari lepas hari. Ipatugah hanami hubanta haganupan, partonggoanta tetap do melalui ibadah live streaming bani hari Jumat on, 25 September 2020, ipukah pukul 19.30, parambilan ai ma Inang Penginjil Narsinta Manik. Bani minggu depan, 27 September 2020, iadongkon hita do olob-olob Resort Polonia, na secara live streaming iadongkon hun GKPS Padang Bulan, ipukah pukul 10 WIB. Janah arap ni uhur nami ase boi hita mandihuti ibadah olob-olob resort on, baik marhite channel YouTube GKPS Padang Bulan, sonai homa marhite media sosial Facebook GKPS Padang Bulan. Sadalan hudai ipasingat hanami use hubani hita haganupan kuria GKPS Padang Bulan, sesuai bani kewajibanta olob-olob, itotapkon do kewajiban bani tangga etek bahat ni 50.000, bani tangga banggal 100.000. Ase boi ma isetor hita, baik ma i melalui bendahara sektorta masing-masing, atap pe langsung bani rekening Mandiri GKPS Padang Bulan. Bapa Inang, na terakhir, padas hanami mengenai perkembangan COVID-19, baik ma i tingkat Kota Madya Medan, sonai homa Provinsi Sumatera Utara. Janah berdasarkan data na adong bannami, terus do mengalami pertambahan data na positif atap pe terkonfirmasi positif COVID-19. Bani Kota Medan, bani saminggu terakhir, martambah do 410 halak, atap pe 59 halak per hari, ai ma i Kota Medan, janah tingkat Provinsi Sumatera Utara, 810 halak, atap pe 116 halak per hari. Halani ai, dalanhon hita ma tetap protokol kesehatan na domma biasa ipadas hanami, ai ma manggunahon masker, manjaga jarak pakon hasoman, pakon rajin ma hita mamburi tangan. Totap ma antisipasi hita, atap pe paksa hita hu darat, totap ma jaga hita bani situasi lingkunganta be. Nai ma tingting sipamasaon atap pe na domma masa i kurianta, bani tingting parduitan boi tonggor hita bani grup sektorta masing-masing, atap adong koreksi boi langsung ihubungi bendahara kuria. Riap ma hita martonggo. Tarpuji tarmulia ma goran-Mu, Tuhan, halani mangahap dope hanami das bani panorang on, halani idop pakon holong-Mu, hanami boi marsaor pakon Ham bani kebaktian nami, Tuhan, live streaming hun GKPS Padang Bulan. Atap ija pe hanami mandihuti kebaktian on, Tuhan, atap i jabu pakorjaan pakon na legan, porsaya do hanami Ham hadir bani pribadi lepas pribadi hanami, Tuhan, janah boi hanami manikmati kebaktian on, Tuhan. Bapa nami na i surga, martonggo hanami hu Bamu, Tuhan, bani hasoman nami na domma ibere Ham umur pertambahan 1 tahun, Tuhan. Ase Ham ma tongtong mambere kesehatan bani sidea, sonai homa ni ibagas aktivitas pribadi lepas pribadi sidea, Tuhan. Andohar bani pertambahan usia on, Tuhan, lambin mangahap holong ni atei-Mu hubani sidea, Tuhan. Bapa nami na i surga, totap ma bere Ham homa haringgason ni uhur, marbuah, marbagal bani hata-Mu, bani pertambahan usia demi usia hubani sidea, Tuhan. Bapa, martonggo do hanami homa ni hu Bamu, bani rencana pesta olop-olop resort na iadongkon bani minggu depan, 27 September. Ham ma masu-masu segenap panitia na ihorjahon pengurus resort, Tuhan. Bani segala persiapan demi persiapan, andohar campur tangan ma Ham, Tuhan, ase boi olop-olop resort on bahen hamuliaan goran-Mu, Tuhan. Pasu-pasu Ham homa haganup na mangambil bagian, na martugas bani olop-olop on, Tuhan, ase boi ibagas na sehat, ibagas ringgas ni uhur, boi mandihuti latihan demi latihan, ase boi na terbaik ma tongon iberehon bani ibadah olop-olop resort on, Tuhan. Bapa nami na i surga, martonggo hanami homa ni hu Bamu bani hasoman nami atap adong na ibagas parnaboritan. Hasoman nami na mandihuti live streaming on, ija pe nasida marianan, Tuhan, ibagas naboritan, Ham ma tongtong mambere hamalumon, mamasu-masu tambar na ipangan sidea, Tuhan. Andohar boi mambere hasehaton bani angkula sidea, Tuhan. Bapa, totap do mangondoskon kondisi bangsa pakon negara nami on bani situasi pandemi COVID-19 on, Tuhan. Sipata gobir do hanami, Tuhan, bani situasi sonari on, Tuhan. Gobir bani lingkungan nami, gobir bani kondisi ekonomi. Halani Tuhan, Ham do pangajaman nami. Pitah hu Bamu do hanami marondos, Tuhan, ase Ham ma tongtong mambere jalan keluar bani situasi on, Tuhan. Baik marhitei pemerintah nami na terus-menerus mangojur ase hanami masyarakat mandihuti protokol kesehatan. Bere Ham ma homa ni hubennami haringgasan ni uhur, laho mandihuti haganup protokol-protokol na domma itotapkon pemerintah nami, Tuhan. Ase boi hanami saling menjaga samah hanami, Tuhan. Pargogohi Ham ma homa ni haganup tim medis, na sonari marloja-loja Sonai ase boi malum Tuhan haganup hasoman nami na ija pe marianan, na irawat i rumah sakit halani pandemi on Tuhan. Sonai homa ni aparat keamanan, ase boi sidea mangkorja Tuhan ibagas tugas dan tanggung jawab na itotapkon hubani sidea Bapa. Bapa, tongkin nari sihol ma tangihon nami hataMu marhitei juakMu Bapa Pendeta Jaharianson Saragi Tuhan. Ham ma masu-masu pendeta nami on Tuhan, tongon Tuhan, hata na ipadas Bapa Pendeta on boi mandadi pedoman ibagas uhur nami haganupan na manangihon hata on Tuhan. Ibagas na mandalani goluh nami ari-ari boi hanami margogoh marhitei hataMu na ipadas Bapa Pendeta on Tuhan. Mangahap do hanami, gok dosa do hanami lobeiMu Tuhan. Halani ai masu-masu ma Ham Tuhan, ase boi sasap dosa nami in, janah pargogohi Ham ma hanami, ase boi margogoh homani malawan dosa-dosa na tong adong i sekitar nami Tuhan. Ondos hubaMu ma haganup tonggo nami on, bagas Kristus Jesus Tuhan nami, hanami martonggo. Amen. Pasirsir hita ma uhurta, laho manangar, manjalo pakon mangkaporsayai hata ni Tuhan, na pinadas ni juak-juakNi, marhiteihon ni na mandoding hita, humbani Haleluya 372, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 4. Sai pasiat Tuhan Jesus, das hubagas uhurmin. Nuan ari paridopan, ulang sompat salpuin. Dodingkon hita ayat 4. Tuhan nami, Tuhan Jesus Kristus, bere Ham gogoh bennami, ase lambin imampuhon kuasa-Mu hanami, lambin mamberehon dirinami, Tuhan, hu Bamu, ase lang gap uhurnami bani aha na isarihon jolma i tanoh on. Ase anggo roh holi Ham untuk na paduahalihon, dihut ma hanami haganupan na mamberehon dirinami hu Bamu tarangkat hu nagori atas. Bani na sihol jaloonnami hata-Mu na pansing on, sai lambin margogoh ma hanami, lambin mamberehon dirinami hu Bamu. Ibagas goran-Mu Ham Jesus Tuhan, itolak hanami gangguan-gangguan konsentrasi bani na sihol jaloonnami hata-Mu na pansing on. Ibagas goran-Mu Ham Tuhan Jesus, itolak hanami gangguan-gangguan ai. Marsahap ma Ham Tuhan, ase lambin margogoh hanami mamberehon uhurnami, Ham na manrajai setiap saat. Ibagas goran-Mu Ham Tuhan Jesus martonggo hanami. Amen. Hita ganupan na hinarga ni Jesus Tuhan, buka hita Bibelta, hata ni Naibata na gabe onjolan banta minggu on, humbani Lukas pasal 17 ayat 26 das hubani 37, hubasahon hunjon. Songon na masa bani panorang ni si Noah, sonai do masa bani panorang ni Anak ni jolma in. Mangan minum do sidea mambuat boru anjaha palahohon boru, das bani panorang ni si Noah masuk hu bagas parau ai, jadi roh ma bah na sumbang ai mamboiskon sidea haganup. Songon na masa bani panorang ni si Lot, mangan minum do sidea, mamboli anjaha manjual, manuan anjaha pajongjong rumah. Tapi bani panorang parlaho ni si Lot hun huta Sodom, turun ma udan apuy pakon hirtah hun babou, laho mamboiskon sidea haganup. Sonai ma na masa bani ari ai, talarhonsi Anak ni jolma in. Ise bani ari ai i atas tayub, anjaha ugas-ugasni adong ibagas rumah, ulang ma pala ia turun laho mangalop ai, anjaha na i juma pe ulang pala mulak. Ingat ma parinangon ni si Lot. Magouan hosah ma na sihol paluahkon hosahni, tapi na magouan hosah ai do na pagoluhkonsi. Huhatahon ma bennima, bani na saborngin ai, adong ma dua halak sapodoman, sada ijalo, na sada nari itadingkon. Rap manduda ma dua naboru, sada ijalo, tapi na sada nari itadingkon do. Adong do dua halak i juma, sada ijalo, tapi na sada nari itadingkon do. Jadi nini sidea ma mambalosisi, ija ma ai, Tuhan? Jadi nini ma bani sidea, ija adong bangkei, hujai do martumpu kawak. Nai ma dasni. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, baik na i gereja on, suang sonai na i rumah. Hita haganupan na hinarga ni Jesus Tuhan, adong do dua subtopik bani ambilanta minggu on. Na au sandiri sebetulnya merasa heran, mase pala ibagi. Ai ma ayat 26 das hubani 37, sementara sebetulni sada kesatuan do ai das hubani ayat 20. Jadi ayat 20 das hubani 37 gabe sada kesatuan do ai, tapi mungkin kebiasaan umat Protestan barangkali, na baik dalam membaca Alkitab, suang sonai mandoding selalu suka meringkas, memotong-motong. Holi dong do sada doding na tanpa isadari hita, Bapa Inang, na gati kita nyanyikan terpotong, janah lang jumpah balos bani sukun-sukun pada ayat-ayat sebelumnya. Domu hujai hita ganupan na hinarga ni Jesus Tuhan, au hupungkah ma lobei penjelasan pasal teks on, mamungkah humbani ayat 20. Tene halani ijai do bosir ni balos ni Jesus na jumpah hita bani ayat 26 das hubani 37 on. Topik na pertama ai ma pasal dong do sukun-sukun ni halak Jahudi Parisi hubani Jesus pasal aha ma ai, pasal harajaon ni Naibata. On do mungkah ni sehingga Jesus mambere balos pasal ai pakon sekaligus holi na gabe penekanan ni ambilanta on. Adong do sonon sukun-sukun ni sidea. Antigan ma roh harajaon ni Naibata? Jadi nini ma mambalosi sidea, seng marparantam idahon paroh ni harajaon ni Naibata. Anjaha seng tarhatahon tonggor ma ijon do atap ijai do, ai i tongah-tongah nasiam do harajaon ni Naibata. Marhitehon sukun-sukun pakon balos ai, Bapa Inang, boi ma ibuat hita kesimpulan sementara bahasa adong do dua pemahaman. Mungkin das hubani panorang sonari pe sonai do ai pasal harajaon ni Naibata. Dalam benak ni na manungkun on, janah wajar do ai, halani aha, sidea bani panorang ai memang sedang berharap, berdoa datangnya Juru Selamat, Mesias, na paluahkon sidea humbani penjajahan ni bangsa Rom bani panorang ai. Sehingga wajar do sidea karena ingin merdeka manungkun antigan ma roh harajaon ni Naibata ai, termasuk tontu antigan do roh raja na paluahkon ai. Dalam benak ni sidea, harajaon ni Naibata adalah sebuah kerajaan na punya batas-batas demarkasi. Adong kekuasaan, adong raja, adong penguasa, adong tentara, pakon na legan ai na akan memerdekakan sidea. Ai ma ibagas benak ni sidea. Jadi lang pala salah ai halani kondisi ni sidea, sehingga sukun-sukun ni lebih kepada kerajaan yang sekuler. Lalu kemudian balos ni Jesus, on ma pemahaman ni Jesus pakon pemahamanta sebagai orang Kristen, orang percaya pada saat ini, isobut bani ayat 21 ijai, anjaha seng tarhatahon, tonggor ma ijon do atap ijai do, ai i tongah-tongah nasiam do harajaon ni Naibata ai. Marhitehon ni balos on, Jesus sihol mangkatahon bahasa harajaon ni Naibata, kerajaan Allah itu bukan perkara sekuler, bukan perkara dunia, tapi itu masuk ranah spiritual. Ranahnya di mana? Bukan di alam semesta ini, tetapi di hati umat percaya. Kuasani lang kuasa dunia on dengan segala persenjataannya, tapi dengan kuasa Roh Kudus. Jesus mambere pemahaman na baru hubani sidea pakon hubanta, bahwa harajaon ni Naibata ai masuk dimensi spiritual. Ketika hati umat percaya dikuasai dan dikendalikan oleh Allah, ijai ma hadir harajaon ni Naibata. Sehingga sukun-sukun sonari, Pak Pendeta, aha do indikator bahwa hati seseorang dikuasai oleh Allah? Aha do indikator hadir harajaon ni Naibata dalam kehidupan sehari-hari? Piga-piga indikator na boi irangkum hita ai ma, tontu umat gabe siboan dame, lang siboan perpecahan. Hassi pe di banyak gereja kita masih menemukan konflik-konflik perpecahan, Bapa Inang, tetapi ditekankan umat gabe siboan dame, lang siboan perpecahan. Kalau di gereja sekarang ini sumber konflik itu biasa karena apa? Uang, lalu kedudukan, dan kemudian di gereja tetangga kita karena mutasi. Mutasi pe Bapa Inang selalunya kembali ke soal uangnya itu ya. Karena kalau mutasi dari kota besar ke desa berkurang pendapatan, tingkat kekhawatiran meningkat, penyerahan berkurang, sehingga terjadi kelompok-kelompok akhirnya konflik. Indikator hadir harajaon ni Naibata, Bapa Inang, umat gabe cinta kebenaran, bukan cinta kebohongan atap dusta, bukan homa cinta pembenaran. Indikator na mangihut ai ma umat gabe berserah penuh hubani Tuhan, lang setengah-setengah. Baru-baru on huadongkon do sada survei pembinaan i sada kuria. Dan ini menarik karena pembinaannya topiknya adalah pelayanan pelepasan dan teori dan praktek. Anggo sadokah on bani piga-piga gereja na boan topik pasal on tapi hanya teori, lalu di jemaat itu mereka minta langsung, "Pak Pendeta, periksa kami dan doakan, putuskan," dan lain sebagainya. 47 peserta bani sada rayon, nanti akan ada rayon kedua. Bapa Inang, anggo na sonon yang sudah rutin dilakukan adalah di GBKP. Jadi mereka nggak puas hanya dengan teori saja, tapi langsung praktek, periksa dulu. Lalu Bapa Inang, i GKPS mungkin ini kalau saya tidak salah yang ke-1 kah, kedua atau ketiga, saya lupa-lupa ingat ya. Humbani 47 peserta yang tidak ada yang katakanlah meninggalkan tempat, mulai dari jam 10 sampai jam 4 atau 5 sore, Bapa Inang, ada lebih kurang 29 orang dari 47 yang masih punya keterikatan. Anggo bagi kita persentase kira-kira ya 62%. On do holi hubunganni pakon barangkali juga bani bahagian parpudi holi na berhubungan dengan doding na husobut nongkan ai, 62%. Bani sada panorang husungkun sada warga jemaat sintua i sada huta, piga persen ma i huta on na warga jemaatnya memang imannya lang berserah penuh bani Tuhan, tapi mungkin ada separuh, sepertiga, seperempat diserahkan kepada yang lain. Balos ni bana, Bapa Inang, mengejutkan saya. Pak Pendeta tidak usah terkejut, 100%. Aha do indikator na mangihut? Umat gabe peduli, lang mementingkan diri sendiri. Urah do untuk membuktikan apakah umat di dunia ini, khususnya GKPS di mana pun berada, apakah kita ini gereja, umat yang peduli, lang mementingkan diri sendiri? Gampang sekali mencek itu. Perhatikan dana diakoninya. Anggo dana untuk koinonia besar sekali. Dana untuk marturia kecil sekali. Dana untuk diakoni juga kecil, Bapa Inang, silakan buktikan apa yang saya katakan ini. GKPS visinya gabe gereja siboan pasu-pasu, itu misi diakoni itu salah satunya. Tapi mari kita periksa, Bapa Inang, apakah kita sudah memang mengaktualisasikan itu bani anggaran-anggaran kita di gereja, ya. Nah, bani panorang Covid on memang kita melihat begitu banyak kepedulian gereja dalam hal berdiakoni, Bapa Inang, tetapi ini kan sifatnya kasuistiknya ini. Anggo misalnya lang terjadi Covid on mungkin juga tidak berubah. Lalu na mangihut, aha do indikator hadir harajaon ni Naibata? Umat itu bermisi. Ya, umat itu bermisi. Tapi sebelum ai, indikatornya ai ma parmahan lang gabe iparmahani. Bapa Inang, ini sebetulnya luar biasa, ya. Ini tulisannya mantan Sekjen GKPS, Pendeta Awil Marsaragih, yang meninggal cukup muda, Bapa Inang. Domma iprediksi bana jauh-jauh hari, ya, jauh-jauh hari. Dan dia ada buku yang dituliskan oleh keluarga, judulnya Parmahan Ulang Gabe Iparmahani. Dan kita menemukan saat ini semakin meningkat sebetulnya parmahan na porlu iparmahani. Kalau misalnya di gereja Katolik, mereka punya memang tempat khusus bagi para pastor-pastor yang perlu karena ada pergumulan tertentu, lalu mereka ditempatkan di sebuah rumah yang khusus untuk mereka digembalakan di sana. Kemudian anggo lang silap au, anggo i HKBP panditani bermasalah, adong do Jetun. Makanya istilah mereka itu, mohon maaf ya pendeta HKBP jangan tersinggung kalau yang mendengarkan khotbah saya ini atau warga HKBP, dijetun-silangitkan. Tapi anggo di GBKP saya tahu mereka masuk ke kantor moderamen, di sana digembalakan setahun 2 tahun. Tapi di gereja yang lain lang huboto, tapi di GKPS juga, Bapa Inang, belum ada tempat untuk itu secara khusus, ya. Indikator na mangihut ai ma apa itu umat bermisi. Mari kita lihat, songon na husobut nongkan ai, sibarja do gereja-gereja sudah menunjukkan tanda kehadiran harajaon ni Naibata, lambin bermisi, lalu meningkatkan fund, dana untuk katakanlah kegiatan bermisi. Lang huboto Bapa Inang, seorang pendeta kita, Pendeta Freddy yang bermisi di suku Anak Dalam itu, ada berapa gereja lah yang mendukung misinya di sana. Kita harus membedakan dana-dana untuk koinonia, marturia, dan diakoni. Kita memang umat Protestan ini lebih fokus kepada koinonianya. Belum lagi nanti di Desember-Desember, Natal ini, Natal itu, dan lain sebagainya. Mungkin barangkali kita perlu berefleksi nanti ya, untuk Natal ini mungkin lewat live streaming. Maksud Tuhan barangkali adalah juga fokuslah untuk yang lainnya. Baru na mangihut, apakah indikator hadir harajaon ni Naibata? Terjadi manifestasi kuasa Tuhan. Jadi kuasa Tuhan itu dialami, nggak hanya dikhotbahkan lewat mimbar ini, nggak hanya diteorikan Bapa Inang, tapi dialami. Janah on do homa na gabe pergumulan banyak gereja-gereja suku hingga saat ini walaupun sudah ada perubahan. Malas uhur, sudah semakin bertambah pendeta-pendeta, lang pitah mangambilankon soal kuasa ni Tuhan, lang homa sanggah marambilan mengalihkan kuasa itu, kuasa Tuhan itu pada katakanlah kuasa-kuasa yang dianalogikan pada saat ini. Sering terjadi pendeta khotbah ketika Yesus mengusir setan, lalu setan itu pun dialihkan Bapa Inang, setan modern pada saat ini. Apakah itu narkoba, miras, seks bebas, dan lain sebagainya. Memang tidak salah, tapi anggo laho hita bani bahasa aslini, lang ai maksudni. Bisa saja setan bekerja di belakang itu, tapi yang disebut dalam Alkitab kita ini adalah daimonion. Ai ma kuasa yang lain itu. Tapi kita bersyukur karena semakin banyak Bapa Inang gereja-gereja yang makin mendalami ini. Ai ma piga-piga na boi irimpunhon, Pak Pendeta, Yesus mangatahon, i tongah-tongah nasiam do harajaon ni Naibata, aha do indikatorni? Itulah indikator yang bisa kita sebutkan beberapa. Nah, sonari masuk ma hita hubani bagian na mangihut. Isobut nongkan bani ayat 26. Jadi kerinduan umat ai, ai ma andigan roh harajaon ni Naibata, termasuk tontu ibagas ai andigan do roh raja ai. Lalu kemudian Bapa Inang, isobut Jesus ma hubani susianni, paima ayat 26, hubasahon ayat 22 tene. Dob ai nini ma hubani susianni ai, na roh ma arini, siholan ma hanima sihol mangidah sada ari Anak ni jolma in, tapi seng idahon nima. Lalu ayat 26, songon na masa bani panorang ni si Noah, sonai do masa bani panorang ni Anak ni jolma in. On bagian na paduahon, topik, subtopik atau topik na paduahon Bapa Inang, pasal paroh ni Anak ni jolma. Jadi hassi pe Jesus nongkan mangkatahon bahwa harajaon ni Naibata ai dimensinya spiritual, tapi dong do holi panorang ni Jesus datang untuk mengangkat orang-orang yang percaya. Nah, pasal topik on Bapa Inang, adong do tolu kelompok. Tolu kelompok na memahami pasal paroh ni Anak ni jolma. Kelompok na pertama ai ma kelompok na diwakili oleh halak Parisi on. Yang juga pada saat ini adong do orang-orang yang katakanlah mengikut Kristus dengan berbagai macam variasi, persis seperti mereka. Nah, menekankan apa? Pertama adalah menekankan sekali pentingnya kapan. Kapan Anak ni jolma, kapan Yesus datang untuk kedua kalinya. Sangat mereka tekankan sehingga lang terhindari memprediksi, lang terhindari kemudian semua tanda-tanda dihubung-hubungkan. Apakah itu perang, apakah itu bencana alam, gunung meletus, apakah itu COVID-19, semuanya dihubung-hubungkan. Oh, inilah tanda-tanda hari Tuhan sudah dekat. Halani ai silakan siap-siap, kemungkinan tidak lama lagi. Di belakang itu sebetulnya yang sedang beroperasi adalah bukan penyerahan, tetapi ketakutan. Dong do halak mungkin bertobat, berubah karena ketakutan, tapi Bapa Inang, lang ai maksud ni Tuhan na melandasi pertobatan, tapi harusnya adalah penyerahan. Sehingga lang pala heran anggo kelompok on sipata offside sidea. Offside dalam artian, Bapa Inang, melampaui, melanggar aha na isobut Jesus na mangkatahon soal waktunya tidak seorang pun yang tahu kecuali Bapa yang di sorga. Hudingat pe piga-piga kelompok na offside, Bapa Inang, pasal on, pasal paroh Anak ni jolma on. Tahun 72 kami pernah diinjili, didatangi oleh Saksi Jahowa. Mangkatahon 2 tahun lagi, sejak tahun 72 itu saya masih di Siantar, maka Tuhan akan datang kali yang kedua, lalu berarti kan tahun 74. Pertanyaannya adalah apakah terjadi, rup mambotoh hita tidak terjadi, enteng saja mereka untuk istilahnya mengoreksi itu. Sidea mangkatahon, oh iya, rupanya Tuhan menunda untuk datang. Kayak pesawat saja ya, kedatangan Tuhan sebagai Anak ni jolma itu di-delay seperti pesawat. Tidak merasa bersalah. Sampai sekarang tong pe sonai, Bapa Inang. Silakan baca aja misalnya media mereka. Selalu adong do prediksi-prediksi pasal kapan paroh Anak ni jolma na paduahalihon. Dan saya sekarang, Bapa Inang, sering menerima WA dari mantan mengikut ini. Dia dulu pernah sintua di GKPS, tapi sekarang ini sudah menjadi pengikut. Lang huboto apakah nasiam juga tahu di jemaat, adong na mungkin goranni apakah Jahudi Kristen kah atau Kristen Jahudi. Anggo Advent itu kan perayaan ibadah mereka pada hari Sabat, pemahaman mereka hari Sabtu. Kemudian yang ini bukan Advent, tetapi dugaan saya adalah Jahudi Kristen karena simbol-simbolnya simbol-simbol yang dipakai oleh orang Jahudi, baik bendera ya, bintang David, lalu ada menoreh itu, dian tujuh atau berapa, apa namanya itu ya, tiangnya itu, lalu kebaktian ni sidea pe pada hari Sabtu, karena Sabat itu bani sidea adalah Sabtu, persis seperti orang Jahudi, dan Yesus bukan Tuhan dan Juru Selamat, hanya utusan saja, the messenger, Bapa Inang, dan hampir ya seminggu tiga empat kali saya menerima WA yang isinya adalah Tuhan Yesus akan segera datang kembali, karena itu siap-siaplah. Lalu gambar-gambar visualisasi yang dikirimkan, hal-hal yang menakutkan, gambar orang yang menjerit, menderita di neraka dan lain sebagainya. Songon na husobut nongkan ai bahwa yang beroperasi di sini mereka adalah soal roh ketakutan. Lalu kemudian laho ma hita bani kelompok na mangihut. Ai ma kelompok na sama sekali tidak mau tahu. Kelompok na lang peduli, on ma nongkan igambarhon bani ayat 26, ibaen usihanni, songon umat bani panorang ni si Noah, songon umat bani panorang ni si Lot, tidak peduli. Padahal Tuhan domma paingatkon marhitei sidea, tapi mereka sama sekali tidak peduli. Sidea domma mandapot peringatan pasal parohni, dalam tanda kutip, ari ni Tuhan, tapi tetap tidak peduli. Ujungni sidea mati sia-sia. Nongkan isobut kelompok on fokus kepada perkara-perkara duniawi. Makan, minum, pesta pora, dan lain sebagainya. Mereka masuk bani kelompok pencari kenikmatan, bukan pencari kebenaran. Sidea masuk kelompok yang menghalalkan segala cara Tuhan untuk mendapatkan sesuatu, oke. Tapi cara juga dengan bersekutu, minta tolong dengan setan juga oke. Jadi kiri kanan oke, Bapa Inang, ya. Jadi on ma na goran ni haporsayaon yang campur sari itu. Lalu anggo topik soal paroh ni Tuhan, nini par Jakarta mungkin EGP, emangnya gua pikirin. Ai ma kelompok na paduahon yang sekarang juga banyak, Bapa Inang. Lalu kemudian kita masuk kelompok manakah? Adong do kelompok na patoluhon, ai ma kelompok na taat bani podah ni Tuhan Yesus. Kelompok on tidak mempersoalkan kapan harinya, kapan saja saya siap. Mau hari ini, besok, dan lain hari saya siap. Lang homa mempersoalkan soal tanda-tanda perang, dari dulu sudah perang. Bencana alam dari dulu sudah bencana alam, walaupun makin parah sekarang. Virus-virus dari dulu sudah ada, cuman sekarang juga makin parah. Bukan hal yang baru itu. Lang homa terpengaruh pada soal apa, di mana dia. Ai rup mamboto do hita, Bapa Inang, bahwa di Indonesia juga terjadi seperti itu, ya. Yang pelakunya sekarang saya pikir apakah sudah keluar dari penjara atau belum, yaitu Manampin Sibuea itu, ya. Bahkan di antara ni pengikutnya adong do homa hita halak Kristen Simalungun, ya, mungkin karena pergumulan-pergumulan berat, ingin cepat-cepat ke sorga, ya. Hita ganupan na hinarga ni Jesus Tuhan. Kelompok na patoluhon on ai ma kelompok yang kapan saja Tuhan datang untuk kedua kalinya, dia siap. Sukun-sukun sonari. Kalaulah Tuhan datang itu berarti kan mengangkat kita ke sorga. Seberapa besarkah umat yang saat ini sudah siap untuk ke sana? Paima das hujai, adong survei na baru, Bapa Inang, huhorjahon pasal ai, tapi sebelum itu, anggo dong sukun-sukun hita masuk kelompok na ija do? Anggo balosta, oh iya Pak Pendeta, kami kelompok tiga lah. Nggak mungkin kelompok satu yang sering offside. Lalu nggak mungkin lah kami kelompok dua. Bagus, puji Tuhan. Kalau begitu, anggo sonai, mari jauhi semua ajaran-ajaran yang memprediksi soal paroh ni Tuhan na paduahalihon. Menurut Yesus, ulang porsaya hanima. Sesat itu. Baru paduahon, fokus ma bani perkara-perkara rohani juga. Berinvestasilah untuk kekekalan, lang pitah untuk kefanaan. Investasi kita di alam fana ini udah hebat itu, 70 tahun, 80 tahun. Tapi nanti selama-lamanya kita akan hidup dalam kekekalan. Dear sukun hita, sibarja do hita berinvestasi juga dalam soal kekekalan. Jangan bangga, jangan Anda merasa hebat luar biasa ketika punya banyak investasi di dunia ini. Tokin das ai da. Sedih kita kan mendengarkan banyak orang-orang kaya, mungkin juga super kaya, sebentar saja karena COVID-19, lalu kemudian hilang dari dunia yang fana ini. Yang dia kumpulkan punya arti? Nggak punya arti apa-apa. Tidak punya arti apa-apa. Bapak Inang, kita diingatkan kalau kita masuk kelompok tiga, mari berinvestasi ke soal-soal spiritual. Lalu na mangihut, jadi ma Naibata raja ibagas uhurta, kembali kepada poin yang di atas. Anggo Naibata gabe raja, aha do indikatorni? Baru-baru on, Bapa Inang, au mangadongkon survei soal, sebetulnya tidak persis, tapi ya mirip-mirip lah dia ya. Soal apa itu? Soal kesiapan masuk sorga. Memang na husurvei on lang pala bahat. Ketika Yesus datang kali kedua, huja hita iboan? Hu nagori atas, kan ke sorga itu. Lalu saya surveilah dulu 47 orang. Kalau kita mati hari ini, sekarang ini kita meninggal dunia, angkat tangan dulu yang yakin kau mati, saya mati, kita bertemu di sorga. Lalu 47 orang, tujuh orang, Bapak Inang, mengangkat tangannya. Bayangkan ya, tujuh orang mengangkat tangannya, sisanya tidak. Anggo ibaen persentase, berarti hanya 15% saja yang yakin kalau dia mati saat itu masuk sorga. Kalau kita hubungkan dengan teks on, adong nongkan isobutkan bani ayat misalni 31, ise ma bani ari ai i atas tayub, anjaha ugas-ugas ni adong ibagas rumah, ulang ma pala ia turun, dan seterusnya. Lalu kemudian ayat 34, huhatahon ma bennima, bani na saborngin on adong ma dua halak sapodoman, sada ijalo, na sada nari itadingkon. 35, rap manduda ma dua naboru, sada ijalo, tapi na sada nari itadingkon. Ayat 36, adong ma dua halak i juma, sada ijalo, tapi na sada nari itadingkon do. Anggo hujai arah sukun-sukun, yakin do nasiam na 47 on, bahwa nasiam ma salah satu na lang tading ai, na dihut ai, rap pakon Jesus Tuhan tarangkat hu nagori atas? Balosni 15% yang yakin. Tapi 85% tidak yakin. Sedih, Bapak Inang. Sedih sekali. Untuk apa kita bergereja ini, ningku? Untuk apa nasiam mangidangi? Semua yang hadir itu adalah pelayan, tapi juga ada jemaat ya. Tapi nggak pala banyak. Kan ai do implikasi ni, Bapak Inang, age na maposo dari hasil survei itu. Itu implikasinya, aduh, menyedihkan sekali. Lalu saya mulai merenung, Tuhan, kenapa ya kami begini? Kenapa? Lalu kemudian iseng-iseng ningku ma bani sidea. Jangan-jangan ini salah satu faktor penyebabnya. Cobalah nanti nasiam buka itu, Haleluya 368, ayat 1, ya, sampai 4. Sukun-sukun hubanta, ayat berapa yang sering kita nyanyikan? Balosni ayat 1 dan 2. Ini yang saya katakan tadi, kebiasaan gereja Protestan sering tidak menyanyikan lagu itu secara utuh. Sementara balosni, anggo dong sukun-sukun bani ayat 1, 2, 3, balosni jumpah bani ayat 4. Doding on kan, huja do Ham dob matei Ham. Pikiri ma, huja do Ham. Nyanyikan ayat 1, 2, 3, nggak ada jawabannya di situ. Jawabannya apa? Merenung, pikiri ma. Huja do Ham. Nggak ada kepastian. Saya dikritik anak saya yang di gereja GBI, Panggi, Gian, kasihan aku lihat warga jemaat gereja suku, bah. Kenapa? Iya, nggak tahu dia kalau mati ke mana. Kok begitu kau bilang, ningku? Sok kali kau, ningku. Apa dasar mengatakan itu? Ya, itu lagunya. Lagu apa? Saya bilang, Haleluya 368. Huja do Ham dob matei Ham. Tu dia Ho dung matei Ho. Kan bisa katakan pada ayat 1, 2, 3 itu, pikiri ma, huja do Ham. Padahal Bapa Inang, age na maposo, balosni ada pada ayat 4. Makanya saya ingatkan dulu gereja-gereja, kalau nyanyi lagu ini, tolong dulu. Karena itu terjadi proses penanaman tanpa sadar di alam bawah sadar kita. Kalau berhenti di ayat 1, 2, 3, nggak jelas, nggak yakin ke mana kalau matinya dia. Kebiasaan buruk tidak menyanyikan ayat 4 itu tolong dihindari oleh gereja-gereja suku. Kalau menyanyikan lagu nomor 368 itu, halani aha? Balosni ai jumpah di ayat 4 itu. Jalo ma Jesus Rajamin. Nah, itu sejalan dengan lagu yang tadi kan. Bere goluhmin bai Jesus, bai Jesus, ai podas do salpu in, kan begitu ya. Sihopkop Ham parholong in, domma isasap dosamin. Nggak yakin banyak orang percaya di gereja suku, Tuhan sudah menasap dosani. Tapi anggo domma isasap, jangan lagi jatuh ke dosa yang serupa, ya. Itu kurang ajar namanya. Gabe talup hu surga Ham. Jelas tumang ijon kan, sirsir ma Ham, sirsir ma Ham, hu surga in, sirsir ma Ham. Lalu kemudian, dob hupatorang pasal on, angkat tangan dulu. Kalau kita mati pada hari ini, anggo roh Jesus sonari paduahalihon, angkat tangan ma hita. Na meyakini hita ma na dihut tarakat, lang na tading ningku. Bapa Inang, hasilnya adalah lang huboto karena pengaruh tadi penjelasan itu 100% mengangkat tangannya. Malas uhur ketika sukun-sukun na sarupa. Ialamatkon hubanta na manangar ambilan on. Yakin do ham sonari, kalau nanti meninggal dunia, kalau Yesus datang kedua kalinya kapan pun itu, lalu yakin, apakah ham masuk na dihut, apakah ham na masuk hu kerajaan sorga itu, Bapa Inang? Anggo yakin hita, iya pendeta, kami termasuk yang akan diangkat itu, lalu mari masing-masing menunjukkan tanda-tanda, tanda-tanda bahwa memang ipadihut hita. Tanda na pertama, mangulaki on ma rimpunni, Naibata ma na gabe raja ibagas uhurta. Lalu jadi ma hita gabe perkat, lang pemecah, parduli lang egois, pelaku kebenaran lang pelaku pembenaran. Fokus pada kekekalan, lang pitah bani kefanaan. Dan tentu siap menyambut parroh ni Tuhan kapan saja. Lang halani mabiar, tapi karena nongkan isobut, bere goluhmin bai Jesus, karena penyerahan, bukan karena ketakutan. Amin. Martonggo ma hita. Malas uhurnami Ham Jesus Tuhan, ipatoguh Ham hanami marhiteihon hataMu na pansing on. Bahasa hanami masuk bahagian halak na porsaya, umat na anggo andigan pe Ham roh, hanami dihut na tarangkat, lang na masuk kelompok na tading. Ase paingat Ham tongtong hanami bahwa tanda-tanda ni hanami na dihut bani parrohMu, na dapotan ianan i nagori atas bani harajaonMu, i surga bani panorangMu Ham Jesus Tuhan. Ham do na manrajai uhur pakon pikirannami, parlahonami. hanami menjadi umat na sungguh-sungguh hanya percaya berserah hu Bamu. Daoh ma hanami humbani pengaruh-pengaruh bahat memang sonari, ajaran-ajaran yang memprediksi kapan, di mana, dan lain sebagainya. Tapi hanami lang na sonai ai, lang fokus pitah bani kefanaan yang sebentar saja ini, tapi fokus homa bani kekekalan. Tarima kasih Bamu Ham Jesus Tuhan nami, ibagas goran-Mu martonggo hanami. Amin. Paima manggalang hita, tangar hita lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 96 ayat 8. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goran-Ni, boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alaman-Ni. Sonari ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak, janah na unja hu bennami. Tarima kasih ma hatahon nami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasu-Mu in gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goran-Mu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaon-Mu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amin. Huondoskon bani Jesus. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma hubanta ganupan, selamat berjumpa bani olop-olop minggu depan live streaming. Shalom, horas, horas, horas.